Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Mariana Edith Zamora Cázares. Soy alumna de la Facultad de Enfermería Mochis del Grupo 27. En este video les voy a presentar la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal, técnica que se realiza en enfermería de la madre y el recién nacido. Frecuencia cardíaca fetal. Concepto: es la cuantificación de números de latidos cardíacos fetales durante un minuto. Objetivo: identificar la frecuencia, ritmo e intensidad de la frecuencia cardíaca fetal, verificar la vitalidad y bienestar fetal. Equipo y material: hoja de valoración de riesgo perinatal, bolígrafo, estetoscopio de Pinard o fetoscopio y reloj con segundero. Procedimiento: recibir a la gestante y verificar sus datos. Informar a la gestante de las acciones que se le van a realizar. Preparar material y equipo. Lavarse las manos. Colocar a la paciente en posición de cúbito dorsal. Descubrir la región abdominal de la paciente. Realizar la segunda maniobra de Leopold para localizar el dorso fetal. Colocar el estetoscopio Pinard o el fetoscopio perpendicularmente sobre el hombro fetal anterior. Apoyar el pabellón de la oreja para ubicar el foco. Ejercer una suave presión continua sobre el estetoscopio. Con la mano libre tomar el pulso de la madre. Retirar la mano que sujeta el estetoscopio y con esa mano palpa el útero para valorar la presencia de contracciones. Lavado de manos. Registro de frecuencia cardíaca fetal.